Hello, jotono no haino hai tei lamsogo, hwnkhe tini hwnkhe ang coloring rabra khainani bagwi ready khaijak. Coloring tangwi hwnkhe eko nai naidi, bwswk coloring wngwi tongkha ani labra ni bagwi. Aro tongo, lubia tongo, chakumura tongo, capsicum tinta colour tongo, hwnkhe kangrong tongo, alu tongo, thaibung tongo tei soybean tongo. Obo jotono mix koi potjani wngkha sai manliya, norok lekhaui sabaidi. Hwnkhe omo wngkha khe kaju badam bai postono chomui tonijak, hwnkhe ang abo rinai tei labra o. Hwnkhe ang tini hwnkha khe songmani video phunukliya, tangwi hwnkha khe already ang lejak, hwnkhe video khai khai songnani hwnkhe kisa time nango do. Hwnkhe aboni bagwi ang video khlailiya ta, hwnkhe ang oro naidi tam tam songkha, kangrong baja khaikha, aluk baja khaikha, phantok mosodeng khaikha, aluk mosodeng khaikha, dal khaikha, hwnkhe tei o labra songmani. Hwnkhe ang hwnkhe mane labra o, labra rok jodi no kunu niramis rok chanani rok hwnkhe ta ang mui pot kwbang na nangjago, tangwi hwnkhe kisa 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 khe chaui tei aram nango ta, hwnkhe aboni bagwi.